Si un pashènt ta bishitá hospital dia seis te ku dia diestres, nan lo mira un hospital transformá, un hospital yená di kolor, yená di alegria pasobra ku nos a selebrá nos Staff Appreciation Week. Un siman unda nos a demostrá e apresio pa kada empleado ku ta kontribuí na loke ta e kuida di nos pashèntnan. Entonces tur empleado ta tin chèns djaluna di por a gosa di un breakfast sukulento ku nos a presentá pa tur hende ku ta tin gana di kome algu dushi mainta. Djamars nan por a bai un motivational speaker, algu ku ta duna bo mas motivashon desde emotional intelligence te ku algu ku por brinda mas den bo leadership. Djaranson nos ta tin un happy hour unda tur kolega por a bin huntu. Baila un tiki, come dushi. Djaweps ta un dia libre, pero djabièrnè tambe nos a selebrá esaki den forma di un raffle, mesa Bright and Lucky. Si ta bo dia di suerte bo por a gana masha hopi premio. Esaki ta ta danki na nos sponsorsnan. Djasabra nos a sigui den mesun vibra di color. Nos coleganan a bai cana den naturalesa. Mainta trempan na Parke Arikok un grupo grandi a bini hunto y asina ta ta tin dos diferente ruta, uno mas intenso y uno pa esnan cu kier a wak nos naturalesa. Djadomingo tabata dia di mama. Pero tambe ta ta dia di enfermeria. E dia aki, mirando ku el a kai riba dia di mama, nos a bisa djaluna nos ta bai pone èkstra atenshon na nos enfermeranan, unda nan a haya un dushi masage i tambe tabata tin premionan speshalmente pa nos enfermeronan so. Pues un siman yená di kolor, yená di alegria i klaro yená di kolegialidat. Mi kier a gradisí e komishon kompleto, un komishon di koleganan di diferente ekspertisio, diferente departamento ku a bini huntu ku un solo meta pa hasi e Staff Appreciation Week di hospital uno eksitoso. Danki na nan i danki na hunta di direktiva pa duna tur hende e espasio pa por gosa di un siman yená di alegria i kolor.